Shalom Permata. Shalom. Apa kabar hari ini? Luar biasa. Baiklah, sebelum kita mulai PA kita, mari kita bernyanyi Segala Puji Syukur yang dipandu oleh song leader dan pemusik kita. Kita angkat lagu pujian kita, Segala Puji Syukur. Baiklah, teman-teman, mari kita bersatu di dalam doa. Allah Bapa yang Maha Baik, terima kasih Tuhan atas segala karunia-Mu, di mana kami anak-anak-Mu masih bisa berkumpul di rumah-Mu ini untuk melakukan PA kami, Tuhan. Ya Tuhan, kiranya Engkau berkati PA kami, Tuhan, dari awal, pertengahan, hingga akhirnya nanti, supaya PA kami ini dapat berjalan sesuai dengan kehendak-Mu. Tuhan, di sini berkati jugalah yang membawakan firman-Mu, Tuhan. Kau berkati dia, supaya dia bisa menyampaikan firman-Mu kepada kami seturut dengan kehendak-Mu. Tuhan, di sini banyak dosa yang kami perbuat, kiranya Kau hapuskan. Dalam nama Yesus kami berdoa syukur. Amin. Sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, mari kita bernyanyi Ku Masuk Ruang Maha Kudus, dipandu oleh song leader dan pemusik kita. Teman-teman, sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, mari kita bersatu di dalam doa, kita berdoa. Segala puji dan syukur kami panjatkan ke hadirat-Mu, Tuhan. Terima kasih karena Engkau masih menyertai kami dari semua aktivitas yang sudah kami lakukan. Kami percaya, Tuhan, kuasa Roh Kudus Tuhan benar-benar menuntun kami, sehingga setiap proses dari kehidupan kami, Tuhan tidak pernah meninggalkan kami. Bapa, sebentar kami mau mendengarkan firman Tuhan. Berkata-katalah Engkau, sebab kami sudah siap untuk mendengarkannya. Amin. Teman-teman Permata, yang menjadi bahan renungan kita pada PA online hari ini diambil dari Matius 1 ayat 1 sampai dengan 17. Matius 1 ayat 1 sampai dengan 17, firman Tuhan ini kami bacakan secara tunggal. Matius 1 ayat 1 sampai dengan 17, firman Tuhan. Terombo Jesus Kristus. Enda me terombo Jesus Kristus. Jesus e me kesusuren Daud, dingen Daud e me kesusuren Abraham. Abraham e me bapa Isak, Isak e me bapa Jakup, Jakup e me bapa Juda ras senina-seninana. Juda e me bapa Peres ras Sera, Tamar e me ndehara Juda. Peres e me bapa Hesron, Hesron e me bapa Aram. Aram e me bapa Aminadab, Aminadab e me bapa Nahason. Nahason bapa Salmon, Salmon e me bapa Boas, Rahab e me ndehara Salmon. Boas e me bapa Obed, Rut e me ndehara Boas. Obed e me bapa Isai, Isai e me bapa Daud. Daud e me bapa Salomo, nande Salomo e me ndehara Uria nai. Salomo e me bapa Rehabeam, Rehabeam bapa Abia. Abia bapa Asa, Asa bapa Josafat. Josafat e me bapa Joram, Joram e me bapa Usia. Usia e me bapa Jotam, Jotam e me bapa Ahas. Ahas e me bapa Hiskia, Hiskia e me bapa Manase. Manase e me bapa Amon, Amon e me bapa Josia. Josia e me bapa Jekonia ras senina-seninana. Kalak enda nggeluh i bas paksa Israel ibuang ku Babil. Kenca lepas paksa pembuangen i taneh Babil e, ipupus Jekonia si Sealtiel. Sealtiel e me bapa Serubabel. Serubabel e me bapa Abiud. Abiud e me bapa Eliakim. Eliakim e me bapa Asor. Asor e me bapa Sadok. Sadok e me bapa Ahim. Ahim e me bapa Eliud. Eliud e me bapa Eliezer. Eliezer e me bapa Matan. Matan e me bapa Jakup. Jakup e me bapa Jusup. Jusup e me perbulangen Maria. Arah Maria me tubuh Jesus si igelari Mesias si ipadanken Dibata. Jadi i bas Abraham nari seh ku paksa Daud lit 14 kesusuren. Janah i bas paksa Daud nari seh ku paksa pembuangen bangsa Israel i taneh Babil lit 14 kesusuren. Janah i bas paksa pembuangen i taneh Babil nari seh ku paksa Kristus tubuh lit 14 kesusuren. Seh jenda kerna bahan pengogenta. Shalom. Shalom. Mejuah-juah. Mejuah-juah. Ya, teman-teman Permata, i bas wari si sendah si jadi perenungen man banta, temata e me kap terombo. Tapi enda berkaitan ras konfesi budaya si peduaken orat tutur. Kekelengen i Tuhan, teman-teman Permata, adi ndai arah bahan ogenta ngerana soal silsilah Yesus. Adi bicara kita soal silsilah Yesus, mbue pengangkanta adina silsilah enda hanya terjeng aku beru enda, bapakku si enda, mamakku kutana jenda nari, aku jenda nari. Hanya sekedar seperti itu yang kita mengerti soal silsilah. Tapi gundari kita berbicara soal silsilah Yesus. Adina sungkun kami, kam kerina Permata, kadang lit kam si deba la tehna, ise kin Yesus enda, dalam artian silsilahnya bagaimana. Mbue denga kam kita anak-anak Permata si ikataken nguda denga, langa kal siangkai dari mana sebenarnya silsilah Yesus. Jadi, i bas paksa si gundari, temata e me kap terombo kerna silsilah Yesus. I bas Matius 1 ayat 1 seh asa 17 ndai, enggo ituriken uga kerna silsilah Yesus. Adina sioge ndai i bas Matius 1 ayat 1 seh 17, lit telu fase ikataken. Fase si pertama e me kap i bas keturunen Abraham sampai Daud, i je lit 14 kesusuren. Fase si peduaken e me kap keturunen Daud sampai pembuangen ku Babel, i je pe lit 14 kesusuren. Si peteluken, i je lit Jadi ka fase si peteluken, dari pembuangan Babel sampai ke Jesus, lit ka je 14 kesusuren. Jadi totalna kerina lit 40 piga. 48 kerna kesusuren si i bas silsilah Yesus. Jenda si menarik kal i bas bahan renungenta, e mekap kerna terombo. Ternyata Yesus enda adalah yang paling penting kal silsilahna i bas kegeluhenta. Yang paling menarik kal. Adina sioge terus i bas Pustaka Si Badia, uga Yesus yang dipakai, Maria terlebih dahulu dipakai Tuhan guna mupus sekalak si rehna arah malaikat Kesah Si Badia. E maka lahir Yesus arah tubuh Maria, si Maria enda langa ia erjabu, masih gadis denga ia. Enda ngatakensa maka ternyata Tuhan memakai orang-orang tertentu. Orang-orang yang dipilih Tuhan itu bukan dari latar belakang yang bayak. Labo ka ia kerna ia kalak si luar biasa i kuta, maka dia dipakai Tuhan. La. Tapi i jenda ikataken maka Yesus enda dipakai Tuhan untuk melakukan suatu pekerjaan yang luar biasa. Teman-teman Permata, adina ndai arah bahan ogenta, mbue gelar-gelar si enggo la asing sibegi. Bagi Abraham, Daud, Ishak, Jesus, kerina e la asing sibegi. Tapi i jenda yang menjadi sorotan kita adalah kerna Yesus. Yesus ini bagaimana? Uga kin kerna ketubuhen Jesus enda? Uga Jesus enda lahir, ilahirken ia ku doni enda guna nebusi dosa kita manusia? Teman-teman Permata, ketika kita sioge ndai si enda kerina, maka si jadi perenungenna kal man banta uga kerna sejarah. Sejarah enda adalah latar belakang silsilah ndai begi. Jadi, bagaimana sejarah enda banci mengukir, ntah pe bagaimana Tuhan mempersiapkan kerina kerna sejarah kita manusia. Adina bagi aku pribadi, lit ia sejarah i bas kegeluhenku. Bagi kam pe kerina teman-teman Permata, ada sejarahnya begi. Jadi, ternyata cara Tuhan memakai setiap orang yang sudah Dia persiapkan itu berbeda-beda. La banci ate-ate manusia saja. Tapi Tuhan sudah sediakan. Adina anakku si enda kari, bagenda kari turi-turina. Sudah Tuhan persiapkan kerina. Jadi, teman-teman Permata, si menarik kal i jenda e mekap kerna kegeluhen kalak si enggo ipilih Dibata. La enda erpandangen. Mungkin deba-deba kita, apalagi kita orang-orang muda, sering kita berpikir bahwa, "Aku me kalak susah, mana mungkin Tuhan pakai aku untuk dalam pelayanan? Aku me kalak la lit, aku me kegeluhenku pe bagenda, orang tuaku pe la pernah ku gereja, tidak mungkin Tuhan pakai aku di dalam pelayanan." Si jenda si jadi menarik kal i bas renungenta sendah e mekap kerna Tuhan yang memakai orang-orang biasa untuk melakukan pekerjaan-pekerjaan yang luar biasa. Adi siimani, maka pekerjaan-pekerjaan yang Tuhan sudah tetapkan untuk setiap manusia adalah pekerjaan-pekerjaan yang luar biasa. Adina tek kita, Tuhan sudah pakai kita, maka pekerjaan yang luar biasa pasti bisa kita lakukan. Kekelengen Tuhan, teman-teman Permata kerina. Adi ndai i bas tujun Permata GBKP lit dua nina. Si pertama e mekap, meteh kerna terombo Jesus janah erbahan refleksi kiniteken arah terombona. Silsilah Yesus. Adi ndai kerna silsilah Yesus, Yesus i je memakai orang-orang biasa untuk melakukan pekerjaan-pekerjaan yang luar biasa. La erpilihen, adi kin ia kegeluhenna musil, belum tentu dia dipakai Tuhan, belum tentu ka dia tidak dipakai Tuhan. Kita tidak tahu rencana Tuhan. Janah si peduaken nina, beluh ertutur alu mperdiateken terombona. Adi ndai kerna silsilah enggo sioge, menarik kal. Kuakap kita anak-anak Permata agak sedikit membosankan siakap adi kerna ngoge Pustaka Si Badia. Sebenarnya Pustaka Si Badia ini adalah cerita kerna bagaimana perjalanan Tuhan Bagaimana Dibata erdahin nandangi kegeluhenta. Lit i je soal putus cinta, uga kita harus menghadapi kerinana, masa-masa sulit, masa-masa meriah ukur, lit i je kerina. Jadi, ndai enggo sioge si e kerina. Uga kerna silsilah Yesus, terombo Yesus. Gundari i bas kegeluhenta, i bas budayanta kalak Karo. Melala, banyak orang-orang muda bagi kita-kita enda kerina, lanai ngangkai kerna ertutur. Ertutur enda enggo soal yang asing bagi kita. Apalagi soal budaya. Tuhu-tuhu enda lanai masuk akal orang-orang muda soal budaya. Adina ertutur ningen salah sada identitas kita orang Karo ketika kita bertemu dengan orang-orang baru, yang pertama kita lakukan adalah ertutur. Banci saja nguda ia memang, tapi adina ertutur kita, ternyata ia mamata, banci ka. Belum tentu usia seseorang ini erbahansa tuturna meteruk, banci ka meganjang. Jadi, teman-teman Permata, i bas wari si sendah belajar kita, belum kita ertutur alu mperdiateken terombota, uga terombota, uga kerna silsilahta. Adina lit pernah Permata ngatakenca maka, adina kami Permata, adi kami kalak Karo nina, sulit kal ndarami jodoh. Engkai maka sulit ndarami jodoh? Sebabna bagenda, ertutur ku jah kepeken mamana, ertutur ku jenda kepeken turangna, turang si pemeren ia, ertutur ka ku jah kepeken bulangna, sampai-sampai sulit menemukan jodoh deta sernina. Ternyata enda labo situhuna benar-benar terjadi bas kegeluhenta. Dalam artian, ertutur enda pe lit ia dalanna. Labo sulit kal kita kari ndarami jodoh la, banci saja nge. Ertutur kita, kam kadendu aku, kam uga kin mergandu aku, bagenda mergaku, mamaku kap kam, mama itingku, banci ka. Mamaku kap kam, mama biringku, banci ka. Mama enda pe lit arahna, ku ja ia perlawesna. Tapi teman-teman Permata, budaya si mendarah daging i bas kita, terkhususna Permata, e maka budaya Karo. Tapi gundari si jadi persoalanna, bue kal kita tidak lagi memperhatikan si e kerina. Enggo sianggap remeh budayanta, apalagi ertutur enda ndai. Tapi arah silsilah ndai Yesus kin enggo ngajari kita. Makana situhuna silsilah enda penting kal. Banci saja kap yang kita tahu hanya terjeng aku nenek moyangku si anu, ia kalak Bayak kuta enda ninta ka. Banci saja, belum tentu ka kari terbayaken asa nenek moyang si ketika enda ndai ka nenek moyangta. Memang adi secara iman, kita ini adalah sada nge nenek moyangta, Adam dan Hawa. Tapi adina i bas doni enda ertutur kita ku jah ku je kita ndarami silsilahta, elah perlu mbabasa kita jadi mbue nterem kade-kadenta. Janah teman-teman Permata, i bas bahan PA-ta sendah si ngerana soal terombo enda. Arah budayanta ertutur kalak Karo, terombo enda seh kal perluna i bas kita. Perlu kal sieteh, kerna kai kampahta, kai binuangta, kai bebereta, kai kemputa, kai solarta, perlu kal i bas kita kalak Karo. Gelahna kita la keri, ban gundari melala kal kita kalak Karo, ban turang la banci sibuaten nina, ndarat ka kuan-kuanna. Adi bunga la sada tangke, putihken saja. Adi turang la sada nande, enggo bahaya. Ban kai, dikasih katakenca, adina kita Permata, biasa kal si bagenda rupana. Adina Permata denga nge labo dali asa lengalah pagi empo nina. Tapi gundari persoalanna, soal ertutur pe hal yang sederhana, la iangkaina sampai dia enggo dewasa, turangna pe empoina. Em la eteh soal ertutur ndai, terombo silsilah ndai. Banci kam turang ia, turang ndauh. Banci ka ia mama, mama si ndauh, bage. Jadi, i perlu kal siperdiateken i bas kegeluhenta. Janah teman-teman Permata, budaya kita orang Karo, ula min sitadingken. Budaya enda tuhu-tuhu mendarah daging kal i bas kita. Labo soal ertutur saja. Uga kita erkampuh, uga kita ngerana, ngerana enda pe perlu erkesehen, enda lang. Lewat kilana, gua kil, nina ka. Lewat ka mamana, gua ma, lewat bulangna, gua bul, nina. Kalak Karo, kalak Kristen, terkhususna orang-orang muda yang punya banyak pengalaman, la bage ilakokenna, tapi erkesehen ngerana. E ncidahken kita rudang-rudang gereja. Gelarna pe kita rudang-rudang, e maka rudang ula lit melus nina. Harus ia benar-benar rudang si berkualitas, lit identitasna, ncidahken maka ia lit identitas berkualitasna. Jadi teman-teman Permata, arah terombo, ntah pe silsilah Jesus erkiniteken. Belajar kita bahwa kiniteken selaku kita kalak si erkiniteken harus digali. Apa yang harus kita lakukan ncidahken kita enda kalak si erkiniteken? Tuhan memanggil orang-orang la berpilihan. Siapa saja Tuhan panggil, siapa saja Tuhan pakai, siapa saja Tuhan suruh, maka artina kita pun harus siap untuk dipakai Tuhan. Ula kari, "Enda aku Tuhan, tapi suruhlah ia," nina ka. La bage, tapi, "Ini aku Tuhan, suruhlah aku." Jesus enda arah refleksi, arah perenungenta, terombo ntah pe silsilah Jesus ndai, kiniteken yang dipakai orang-orang guna ngelai i tengah-tengah gereja, ngelai i tengah-tengah Pakan Anggur, beritaken Berita Si Meriah, makeken kinitekenna, kepercayaanna, guna ncidahken maka ia enda ngasup jadi pasu-pasu man kerina, man sekelewenna. Maka teman-teman Permata, i bas kita selaku kalak si erkiniteken, terkhususnya orang-orang muda, pemikiran kita masih segar. Uga gelahna kita ilmu soal ertutur budaya benar-benar mendarah daging i bas kita, sipakeken e, gelahna ngasup kita kari ncidahken i ja pe kita, ternyata kita enda adalah orang-orang yang berkualitas dan berkuantitas. La hanya terjeng erkiniteken, tapi rikut-rikut i bas perbahanenta ncidahken kita kalak si erkiniteken. Belajarlah dari silsilah Yesus yang Tuhan pakai mengelai, ngelai i Pekan Anggur. Ise pe dipilih Tuhan. Kita pe bage, labo perban kita mejin siakap kita, maka la dipake Tuhan. Kalak mesera siakap kita, la ka ipake Tuhan. Tuhan tidak pernah memilih siapa-siapa saja yang mau dipilihnya. Maka teman-teman Permata, i ja pe kita ringan, bersiap-siaplah untuk dipakai Tuhan. Amin, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas Kam tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. Bapa, enggo ibegiken kami sada bagin i bas kataNdu. Kata si seh man kami enda tuhu-tuhu jadi persinget man kami, selaku kami kalak si erkiniteken. Terkhususna Tuhan, kami anak-anak Permata si nguda denga, si kurang kal pemeteh kami Tuhan, si kurang kal pengangkan kami kerna kata Dibata. Tapi bas wari si sendah enggo ibegiken kami kataNdu Tuhan. Enda tuhu-tuhu jadi ciken man kami guna ndalani kegeluhen kami tep-tep wari. Ajarindu kami Bapa, gelahna ngasup kami i bas i ja pe kami ngelakoken pendahin kami, ngasup kami jadi pasu-pasu. Tek kami Tuhan sebagai orang-orang muda, Tuhan pakai kami guna ngelai i ja pe kami ringan. Bujur Tuhan, i bas gelar Anak Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami tetap bujur man baNdu Tuhan, i bas Kam tetap erkeleng ate nandangi kegeluhen kami. Bapa, enggo ilakoken kami kerna PA Permata kami secara online Tuhan. Enda pe Tuhan, labo lit gegeh ras kepentaren kami, maka Kam tetap si erdahin guna nampati kami Bapa, maka kerina enda banci erdalan alu mehuli. Ertoto kami Tuhan nandangi kerina anak-anakNdu Permata, si i ja pe ia ringan, kai pe si idahikenna Tuhan, Kam tetap si ngarak-ngaraksa, gelahna i bas kegeluhenna igejapkenna Dibata tuhu-tuhu erkeleng ate nandangi kegeluhenna. Maka tetap ia ngaloken pasu-pasu i dur Dibata nari, janah tetap ia ersukacita i bas ndalani kegeluhenna. Janah kerina Tuhan anak-anakNdu Permata si lit i bas proses pendahin Tuhan, Kam si ngarak-ngaraksa, gelahna keleng atena pendahinna, janah tetap ia ngataken bujur man baNdu saja. I bas anak-anakNdu pe Tuhan si lit i bas proses pendidikan, enda pe Tuhan Kam si mbereken kepentaren, gelahna tetap Tuhan erkeleng ate ia nandangi pendidikenna seh pagi waktuna Tuhan, idatkenna bagi si nisurakenna, janah kerina orang tua pe, kami pe selaku teman-teman, tetap kami ndatken kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Bapa, ise nari sirang mulih kami i bas ingan enda nari, mulih kami ku rumah kami sekalak-sekalak, Kam si naruhken kami dem alu kejuah-juahen. Janah kerina pe Tuhan pendahin kami, aktivitas kami, keluarga kami, endesken kami ku bas tanNdu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto man baNdu, mari dage sialoi pertoton enda alu pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia, reh min kerajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda, alemi salah kami, bagi nge kami salah kalak kami. Ola min kami ibabai Kam bas percuban, tapi ola min